Norok le biyangni phaimani bukhuk? Chwng phaimani hinkhe chwng Teliamura Donchakmani. Hinkhe tamoni bagwi phaimani? Chwng phaimani hinkhe ani mayo vaccine rwjagwi hamya wngmani, bini soroi ekdom hamya wngwi. Bwswk bosor? Tabok bai 3 bosor wngkha, 2022 ni bo 18 January, 2022 ni 18 January o bo vaccine namani. Hinkhe chwng doctor o thangkha, 1 bosor khe bo hamwi no tongkha, 2023 o khe. Hinkhe 2024 phaimani khe ha se hamliya bini soroi. Doctor o bo thangkha, doctor ni bithi rok bo age khe chawi hamo. Hinkhe aboni pore khe ha se hamliya, tei se bario, tei se bario, bini oko dukhraima rok, bokhra rok jotono wngbaikha, khakrap rok sajakha, chaimaya nwngmaya haino thonga kwrai tongkha. Hinkhe chwng atkasa bini o thwi rok kwbawi chwng atkasa GB o twlangwi chwng 15 din GB o borti khaima tonikha bono. Hinkhe aphuru khe ani dol sao ta oro Phora Kwthar mama jaga twlangdi Belmura o hinwi sao ta. Hinkhe chwng nogo phaikha, 15 din tongwi nogo phaikha, phaimani pore hinkhe chwng khus khaino chwng phaikha, Champaknagar phai yang ni parani mung rok sakha, hinkhe borok chwngno twi phaikha, Sombar Bazar ni auto station o tongnai rok bo sakha chwngno, hinkhe aro tongnai rok chwngno number bo rikha, hinkhe oroni tomtom driver no no chwng reserve twi phaikha oro. Aswk jora hinkhe bo chwngno twnwi rwphaikha, hinkhe oroni nokphang ma bai chwng malaiwi, akoi kok rok salaiwi chwng phaimani hinkhe Sombar, hinkhe chwng phaimani ek din pore hinkhe Budbar din khe mayono twi phaikha. Twi phaimani pore, twi phaimani yagulo hinkhe chwng 1 mas 3 din chwng tongwi thangkha oro. Hinkhe aphuru khe bini soroi twrwk twrwk khe bini dukhraima rok, khakrap sama rok, himmaya wngma rok joto hamkha. Hamwi nai tabuk khe bini soroi kaham no wngwi tongo ta. Soroi kaham. Tabuk to susto no wngkha. Ekdom kaham da wngkha tabuk. Kaham, susto. Hinkhe aboni pore? Boni pore hinkhe chwng thangnai 1 tarikh o phainai hwnmani, hinkhe phai manliya, je chwng hamwi thangmani chwng tabuk phaikha ta oko fasting broto tongnai hinwi chwng phaikha ta. Hindu phano chwng bisas wngo hwnwi chwng kwrwngnai hinwi no chwng phaikha ta aro. Bisas khaino tongnai hinwi phaikha chwng. Hinkhe tabuk bobo kubui wngkha na? Bono kubui wngkha ta. Bono kubui? Nini bumung? Ani bumung khe Kobita Rupini. Nwng bini tamo kwlai? Bini moyang. Bini mo. Nini bumung khe? Parisa Rupini. Nwng tak bo hai ma tong sa? Kaham no ma tongo. Kaham no tongo. Nwng pori da tong? Tabuk pori riya. Bwswk jora rok pori? 12. 12 jora. Master rok khe phai malai phaidi, guardian phai malai phaidi, hinkhe bono se yang yang chwng twlangwi ma tong khe ba school o chwng guardian bai thangwi malai maliya ta. Hinkhe nwng khe bini tamo kwlai? Bini ma. Bini ma? Nini bwsa khorok bwswk tongkha? Ha? Bwsa khorok bwswk? Bwsa kwnwi. Bwsa kwnwi, bo okra da? Kwnwi, okra, chwra khai kusu. Nwng bini tabuk sak hamya, bini omo hai rok manjak tongmani, hamani bisingtwi nini bwkha bo hai ma tongkha? Ani bwkha swk khai hamkha, ang khaini se samanliya. Camera naisik di, nwng sadi. Bwkha tongthok khe ma tongkha ani bwkha, ang kabwi mang se ma tongo, ta khe ani bwkha tongthok kha. Khusi wngkha, tongthok kha. Hambai se rwpai manliya ang. Mano roni mano. Oro phai hamkha bo? Oro phai hamkha. Oro phai? Itphata phai hamkha. Ang roni mano, ang hambai se rwpai manliya. Sa khai kanmani se muchungo. Khapangni takhuk tai bukhuksong haino hai lukurokni bisingtwi je sak hamya wngwi phainairokni bo thaio phaikha, bo thaio phai hamphaikha, bo thaio mwthangjakha, bo thaio pholi rwjakha, bo thaio imangni success wngkha. Kubui mangpili obo phunukha swrai swrai. Obo haino athukiri hai borokno mwthang rwnai thai norokno puilano sajak. Tai kunu ta uanadi, tai kun jaga ta thani, mwthangnai kaisano athukiri hai achaijak. Hwnkhe tai tamo norok nai tong, norok tini norok video ni bisingtwi norok nukha hwnkhe uansugwi comment ni bisingtwi bo swnghodi. Uansugwi bichar khlaiwi norok uansugwi phaina bo khaidi, norokni nok nukhungo hamya chaya jotono tongbaio. Tongmani bisingtwi norok kagwi maya, soitan bai kagwi maya hwnkhe kubui lamao phaidi, tai kunu mungsa lama mwthangjaknai kwrwi hwnwi swrai swrai sai khwna rwkha. Chwng oroni naikhani bini khuktwi bo oro twi dul tongnai sabo. oro oko tongkha, abo bini khuktwibo chwng norokno swrai swrai koklam sai khna rwnai. Hwnkhe tinini mampli bwswk jora twi kubui, bwswk jora twi tatal, abo norokno saimanai. Ang to already phunugwi rwkha, nai tongnairokno jotono hambai khulumkha.